Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlai ya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnam. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification ailainai. Omo rwjakkha Directorate of Higher Education ni bwkhaktwi. Hwnkhe phaidi official notification ailaino, o official notification o tamo rijakkha. Omo khe official notification. Obo wngkha hwnkhe Education Higher Department ni bwkhaktwi rwjakkha Central Selection Committee 2023, Government of Tripura. Tei o notification rwjakkha 6 tarik March 2023 o. Omo wngkha hwnkhe educational notification si, oro online application norok apply khlai mano higher education ni website o thangwi, ang description o ri rwnai. Obo wngkha hwnkhe admission ni bagwi je je 3 years ni diploma engineering course khlai tongna muchungnai rok, academic season rijakkha o jaga o 2023-24 season ni. Hwnkhe o jaga o kwbangma polytechnic college diploma engineering khlainai rokni bagwi tongo o jaga o. TIT tongo, Dhalai District Polytechnic, Gumoti, North Tripura District Polytechnic tei TTAADC Polytechnic rogo norok admission nana muchung tongkha hwnkhe norok Diploma Engineering Entrance Examination Tripura 2023 o test no ri mano. O test rwna wngkha hwnkhe class 10 pass simi no wngo, tei appearing je borok bo ri mannai. O jaga o norokni online registration khlainani date wngkha hwnkhe 10 tarik March ni simi chengnai abo. Last date hwnkhe 31st March rijakkha 2023. Hwnkha hwnkhe norokni admit card download khlai mannai, official website o thangwi no norok mannai. Hwnkha hwnkhe date rijakkha o jaga o je o entrance wngnai, boni date hwnkha hwnkhe ulo sajaknai hinwi sakha obo. Tei examination ni location tongo obo Agartala, Udaipur, Bilonia, Ambassa tei Dharmanagar o. Norok kainwi choose ma khlainai. Hwnkha hwnkhe o je location ni bisingo norok kainwi choose ma khlainai exam center. Tei o jaga o registration fee hwnkha hwnkhe 350 hwnkhe joto candidates rokni bagwi, tei o jaga o 200 hwnkha hwnkhe je BPL holder chwla tei bwrwi borok candidate rokni bagwi hwnkha hwnkhe o jaga o 200 norok registration fee ma rwnai. Tei o jaga o information regarding entrance examination. Entrance examination hwnkha hwnkhe obo to MCQ type wngnai, subject tongo oro maths tongnai, physical science, physics, chemistry tei English tongnai. Oro maths hwnkhe 160 wngnai marks, tei physical science, science bo 160, tei English hwnkhe 80 marks ni wngnai. Obo hai khe 400 ni wngnai o jaga o total marks. Kaisa question 4 mark khlai tongnai sakha o jaga o. Time rijakkha 2 hours, oro 11 ta ni simi 1 ta jora tongnai o jaga o. Hwnkhe negative marks tongnai, kaisa chaya hwnkha hwnkhe 1 mark negative thangnai. Syllabus tei guideline rijak tongo official website o. Norok thangwi visit khlai naidi official website no, ang description o bo ri rwano. O official website no norok tomungno diploma engineering khlaina muchung tongkha hwnkhe norok o entrance no rwi naidi. O jaga o norokni je merit basic khlai no o jaga o norokni je seat allotment rok rijaknai hinwi sakha. Hwnkha hwnkhe o jaga o je je institution ni o jaga o bumung tongo, o jaga o bo bo branch oro available tong norok nai naidi, TIT, Women's Polytechnic, tei Dhalai District Polytechnic, Gumoti District Polytechnic, North Tripura District Polytechnic tongo, tei TTAADC Polytechnic tongo, tei CIPET tongo, tei Techno College of Engineering Agartala tongo. Norok bo branch, o jaga o branch mention khlaijak tongo. Tei o jaga o guidelines rijak tongo, guidelines o hwnkha hwnkhe je je Tripura o permanent tongwi tongnai borok simi oro apply khlai manai. Tei o jaga o class 10 pass phano khlaijak tongkhai, tei je je class 10 appearing rok phano o jaga o norok apply khlai mano o exam, o entrance ni bagwi. Hwnkha hwnkhe norok tomungno interested tongwi tongkha hwnkhe norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe o entrance norok rwna muchung tongkha hwnkhe norok diploma engineering khlaina muchung tongkha hwnkhe norok apply khlai naidi, tomungno norok interested tongkha hwnkhe. Hwnkhe norok ani channel no subscribe khlai ya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkhe tini ni bagwi amsukno wng sithung, jotono no hambai.